ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. እዚ ንግሆ ንግሆ ንመዓልትና ዘጸብቕ፣ ንሓይልና ዘሐድስ ናይ ህይወት ቃል ንካፈለሉ መድረኽ እዩ። Och det här är programmet där vi delar det levande ordet för den bästa dagen. እስከ ሎሚ እዞም ትሰምዑ ዘለኹም ተኸታቲልኩም ሓደ ሰብ ን10 ሰብ እስከ በረኸት ይኹን። ን10 ሰብ እዚ መልእኽቲ ሰዲድኩም ኣብዚ ቻነል ሳብስክራይብ ግበሩ ኢልኩም ኣእትዎም። ሳብስክራይብ ክገብሩ ደሊናዮም ዘለና ሳብስክራይብ ክበዝሐልና ደይኮነስ መታን ቀጻልነት ነገር ክከታተልዎ እዩ። Och idag bara för er som hör det här ordet, var snälla och skicka det här till era nära och kära. Skicka dem så att de också får ta del av det budskap som ni får höra. För att de ska också regelbundet kunna ta del av det levande ordet. ን10 ሰብ በረኸት ኩኑ። Så var välsignelse för 10 personer. ምኽንያቱ ክርስትና በረኸት ኮንካ ናይ ምንባር ህይወት እዩ። Och det är för att det kristna livet, det är att vara välsignelse för folk. ሎሚ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ንካፈሎ ወንጌል ኣቐዲምኩም ተዛወሩ ድብል እዩ። Och dagens ord som vi kommer kolla på, det är prioritera evangeliet först, vart du än går till. ኣብ ኩሉ ክትዛወሩ ትኸድዎ ስፍራ፣ Vart än du går för att kunna ta promenad eller vandra. ኣብቲ ትዛወርዎ ስፍራ ቅድሚ እቲ ናይ ምዝዋርኩም ናይ ቫኬሽንኩም ዘሎ ፕላን፣ ኣብኡ ቀዳማይ ፕላን ከተእትውዎ ዘለኩም ናይ ወንጌል ፕላን እዩ። Så i allt det du går och du ska gå på utflykt, vad än det är, planera först, prioritera evangeliet i det du går till. ኣብ ሰሚስተር ምስ ፋሚሊ ትወፅሉ ግዜ፣ Även när du ska gå på semester, där du ska spendera tid med familjen. ንስኹምን ቤተሰብኩምን ንወንጌል ኣቐዲምኩም ውፁ። Så prioritera evangeliet, du och din familj tillsammans. ምኽንያቱ ቤተሰብ ናይ ክርስትናን ቤተሰብ ኣብ ዓለም ዘለውን ኣብዚ ይፍልልይና። Och det är för att familjen som finns i världen, familjen som är i det församlingen, det är helt två olika. ኣብ ዓለም ዘለዉ ቤተሰብ ክዛወሩ ክኸዱ ከለዉ ንስግኦም እዮም ዝቕድሙ። Och det är för att familjer som är i världen, när de går på semester, det de lägger först, det är köttet. ንሕና ግን ፍልይ ዝበለ ኣካይዳ እዩ ዘለና። Men vi har annorlunda vandring. ፋሚሊ ምዃንናስ ንምስፋሕ ወንጌል ኢና ንጥቀመሉ። Vi använder vår familjeskap till att kunna öka evangeliet. ደቂ ምህላውኩም፣ ሰብኣይ ምህላውክን፣ ሰበይቲ ምህላውኩምስ ንምስፋሕ ወንጌል ተጠቀሙሉ። Så använd att du har barn, att du har en fru och du har en man, för att utöka evangeliet. ኣብ ዓለም ክትምርዖ ከለኻ እቲ ዕላማ ካልእ እዩ። När du gifter dig i världen, planen är för ett annat syfte. ቆልዑ ክትወልድ ክትደሊ ከለኻ እቲ ዕላማ ካልእ እዩ። När du ska skaffa barn, det är för ett annat syfte. ኣባና ግን ካልእ እዩ እቲ ሓሳብ። Men när det är i vårt syfte så är det helt annat. ክንምርዖ ከለና ንመንግስቲ ኣምላኽ ሓሲብና ንምርዖ። När vi gifter oss, låt oss tänka på Guds rike och gifta oss. ክንወልድ ከለና ንወንጌል ኣቐዲምና ንውለድ። Så låt oss, när vi ska föda barn, låt oss föda först för evangeliet. እንታይ ይብለኩም ከም ዘለኹ ኣምላኽ ምስትውዓል ክበኩም እዩ። Och vad jag säger till er, Gud kommer ge er förståelse att kunna förstå det. ሉቃስ 8:1። I Lukas evangeliet kapitel 8, vers 1. ድሕሪ እዚ ድማ ኮነ፣ ንሱ መንግስቲ ኣምላኽ እናሰበኸን እናበሰረን ፈቐዶ ከተማታትን ዓድታትን ይዘውር ነበረ። እቶም 12 ኸኣ ምስኡ ነበሩ። Det står: Därefter vandrade han från stad till stad och från by till by och förkunnade budskapet om Guds rike. Med honom följde de 12. ኢየሱስ እንታይ ነይርዎ እዩ ፈቐዶ ከተማታት ዝቖልል ነይሩ? Vad var det som fick Jesus gå från stad till stad? እተን ከተማ ስለ ዝሰሓብኦ ኣይኮነን። Det var inte för att de städerna lockade till honom. ሒዝዎ ዘሎ መልእኽቲ ከብጽሐለን ኣገዳሲ ስለ ዝነበረ እዩ። Och det är för att det budskap som han hade var viktigt för att de ska kunna få ta del det staden. ስለዚ ፈቐዶ ዓድታት፣ ፈቐዶ ከተማታት ንሃዋርያት ሒዝዎም ዝዘዋወር ዝነበረ ንቫኬሽን ኣይኮነን። Så anledningen till att han gick från stad till stad, by till by, det var inte för att ta lärjungarna på en semester. ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ንምብሳር እዩ ነይሩ። Det var för att ge budskapet om Guds rike. ንሕና ድማ ናይ ክርስቶስ ሰዓብቲ ስለ ዝኾንና ናቱ ዓይነት ኣካይዳ ኢና ንኸይድ። Och eftersom vi är Guds lärjungar och vi följer honom så är det hans stil vi följer. ግብሪ ሃዋርያት ምዕራፍ 8 ጥቕሲ 4። I Apostlagärningarna kapitel 8, vers 4. እቶም እተበተኑ ግና ቃል ወንጌል እናነገሩ ዞሩ። ሃሌሉያ። Det står: De som skingrats vandrade omkring och predikade budskapet. ስደት ምስ መጾም ናብ ብዙሕ ቦታታት ክስደዱ ምስ ጀመሩ፣ När de blev förföljda och började skingras till massa andra platser. ኣብ ስደቶም ህይወቶም ብስራሕ ክቕይሩ ኣይኮነን ቀዳማይ ዕላማኦም ነይሩ። Där de var som främlingar, det var inte för att de skulle byta ett jobb, det är första prio. ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ኣብቲ ዝኣትውዎ ናይ ስደት ስፍራ ብምእታው ክባርኽዋ ነታ ምድሪ እዩ ነይሩ ሓሳቡ። Deras syfte och deras mål var där platsen de var som främlingar, det var för att predika budskapet. ስለዚ መንፈሳውያን ኢና እሞ ከም መንፈሳውያን ኣብ ዝኸድናዮ ተልእኾ ናይ ወንጌል ከም ዘለዎም ሰባት ኮይንና ንንቀሳቐስ። Och eftersom vi är andliga så låt oss vandra som andliga, som att vi bär ett budskap som folk behöver vart än vi går till. ግብሪ ሃዋርያት ምዕራፍ 17 ካብ ጥቕሲ 16 ክሳብ 17። I Apostlagärningarna kapitel 17, vers 16 till vers 17. ጳውሎስ ድማ ኣብ ኣቴና ክጽበዮም ከሎ፣ እታ ከተማ ጣዖታት መሊኣ ምስ ረኣያ፣ መንፈሱ ተቓጸለ። ስለዚ ኣብ ቤት ጸሎቶም ምስ ኣይሁድን ምስቶም ፈራሕቲ ኣምላኽን፣ ኩሉ መዓልቲ ድማ ኣብ ዕዳጋ ምስ ዝረኸቦምን ይዘራረብ ነበረ። Och det står: "Medan Paulus gick och väntade på dem i Aten blev han upprörd i sitt innersta när han såg alla de avgudabilder som fyllde staden. Han talade i synagogan till judarna och de gudsfruktiga och på torget var dag till dem som uppehöll sig där." ርኢኹም፣ ጳውሎስ ናይ ብሓቂ መንፈሳዊ ሰብ እዩ ነይሩ። Här ser vi, Paulus var verkligen en andlig person. ጳውሎስ ናይ ብሓቂ ንክርስቶስ ኣብ ህይወቱ ኣቐዲሙ ዝነብር ሰብ እዩ ነይሩ። Paulus var en person som alltid satte Kristus först i sitt liv. ምኽንያቱ ናይ ብሓቂ ክርስቶስ ድዩ ኣብ ህይወትካ ቀዳማይ ዘሎ ወይስ ካልእ ነገር ኣብ ህይወትካ ቀዳማይ ዘሎ ኣካይዳኻ እዩ ዝምስክሮ። Och det som avgör om det är Kristus som är först i ditt liv eller något annat, det är hur din vandring är. ጳውሎስ ንመገላግልቱ ቀዲምዎም ናብ ኣቴና ኣትዩ ክጽበዮም ከሎ፣ När Paulus hade kommit före sina medtjänare och kom till Aten först, ኩሉ ግዜ ብመንፈሱ ነዚ ኣምላኽ ከኽብር ጥራሕ ንቑሕ ስለ ዝነበረ፣ eftersom han alltid var vaken till att ära sin Gud varje dag. መጀመርታ ኣብቲ ከተማ ዝተረኣዮ ጽባቐ እታ ከተማ ኣይኮነን። Det första han såg i den platsen, det var inte vackerheten av staden. ኖ፣ ኖ፣ መጀመርታ ኣብቲ ከተማ ንኣምላኽ ዘየኽብር ነገር እዩ ንመንፈሱ ቀጺልዎ። Det första som fick honom i sitt inre var vaken, det är att de avgudabilder som fanns där i staden. ጽባቐ እታ ከተማ ጉዳዩ ኣይነበረን። Att se vackerheten i staden, det var inte hans uppdrag. እታ ከተማ ንጳውሎስ ጽብቕቲ ድያ ኣይጽብቕትን ዝውሰን ብበላሶታት ኣይኮነን። Det som kommer avgöra för Paulus att staden är vacker eller inte, det är inte de byggnader som är där. ኖ፣ ክሳዕ ክንደይ ሓሳብ ኣምላኽ ነታ ከተማ ተቋጻጺርዋ ኣሎ እዩ። Det är till vilken nivå Guds tankar kontrollerar den där staden. ሽዑ ጳውሎስ ኣብ ስራሕ ኣትዩ። Det var då Paulus kom in till arbete. ነታ ከተማ መታን ከጸብቓ። För att han skulle göra staden vacker. ንዓኹም ጽቡቕ ከተማ ከመይ እዩ? Hur är en vacker stad för dig? ጽቡቕ ስፍራ ከመይ እዩ? Vad är en bra plats för dig? ካብቲ ዝረአ ሕልፍ ንበል። Låt oss se bortom det som är synliga bara. ኣብቲ መንፈሳዊ ዓለም ጽባቐ ናይቲ ስፍራ ንርኣዮ። Låt oss få se vackerheten av staden på den andliga sidan. ክርስቶስ ገኒኑ ድዩ ኣይገነነን ኣብቲ ከባቢ ንርአ። Låt oss se om det är Kristus som regerar i den platsen eller inte. ንወንጌል ነቐድም። Låt oss prioritera evangeliet. ንወንጌል ነቐድም። Låt oss prioritera evangeliet. እስከ ኩልኹም ከምዚ ኢልኩም ጸልዩ። Så be med mig alla ni. ሰማያዊ ኣቦይ፣ Min himmelske Fader, ኣብ ዝኸድክዎ ስፍራ ኩሉ፣ i vart än jag går, i alla platser, ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ክሰብኽ för att jag ska predika evangeliet och budskapet. ዕድል ስለ ትበኒ የመስግነካ ኣለኹ። Och jag tackar dig för att du ger mig dessa möjligheter. ልቢ ሰባት ኣሕሊፍካ ስለ ትበኒ የመስግነካ ኣለኹ። Jag tackar dig för att du kommer ge mig människors hjärtan. ኣሜን። ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare.